Yeay, ini barangnya sudah datang. Oke, ini adalah fetal Doppler dari Omicron. Jadi Bun, kalau mau beli fetal Doppler yang ini sudah termasuk ini ya. Ini jelly untuk menggunakan fetal Doppler ini harus menggunakan jelly. Nah, sudah ada ya sekalian di sini. Baik, kita buka dulu. Apa saja ya isinya? Oke, op. Jadi di dalam alat ini sudah termasuk baterainya 2, fetal Doppler ini atau Doppler ini fungsinya untuk mendeteksi bunyi jantung bayi. Bunyi jantung bayi ini biasanya terdengar di usia kehamilan 4 bulan. Jadi kalau bunda usia kehamilannya di bawah 4 bulan, itu tidak disarankan untuk menggunakan alat ini bunda, karena belum terdeteksi. Jadi kalau udah 4 bulan atau lebih baru bisa menggunakan alat ini. Nah, ini tampilannya bunda ya. Tampilannya seperti ini, dan kebetulan ini warnanya pink, cantik sekali. Jadi alat ini untuk mendeteksi bunyi jantung bayi, caranya kita tarik dulu. Ini alatnya. Nah, ini yang akan merekamnya nanti ya bun ya. Yang pertama kita nyalakan dulu, tombol on off-nya ada di tengah seperti ini. Nah, seperti ini. Ini yang untuk tombol ke atas, ini untuk volume, menambah volume. Kemudian yang tanda panah ke bawah untuk mengurangi volume. Oke. Setelah siap, tandanya alat sudah siap, angkanya 0. Tidak ada angka di sini ya bun ya. Lalu kita tuangkan gelnya, bisa ke perut ibu langsung atau ke sini juga tidak apa-apa, karena fungsinya sama ya. Fungsinya hanya untuk melumasi agar memudahkan dalam menggeser-geser. Nah, nanti ditempatkan seperti ini. Kemudian ditempelkan ke perut bunda ya. Dicari sebelah kanan atau sebelah kiri. Ini karena tergeser ya. Nah, nanti akan bunyi seperti ini. Nah, ketika menggesernya ke kanan ke kiri, kalau belum pas, dia akan kesek seperti ini ya. Tapi kalau dia sudah pas, dia akan keluar tanda hati, duk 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 gitu. Jadi bunyinya itu kalau yang benar akan berbunyi seperti tapak kuda, atau dengan nadi orang dewasa biasanya 2 kali lipat ya bun ya. Kemudian di dalam ini juga sudah ada buku petunjuknya. Buku petunjuknya sudah ada. Ini di sini ya, bunda bisa baca. Oke. Nah, jika sudah selesai, ini boleh dimatikan. Nah, begitu ya cara menggunakannya. Dan setiap kali sudah menggunakan, dilap kembali. Ini menggunakan tisu. Nah, ini kan matanya. Jadi ini tidak boleh terbentur, tidak boleh tergores. Sebisa mungkin si monitor ini harus dijaga. Kemudian ini juga harus ditutup setelah pemakaian. Jadi alat Doppler ini bunda bisa digunakan setiap hari di rumah, tapi sebaiknya waktu-waktu tertentu saja. Apabila bunda sedang kangen kepada si bayi tapi jadwal kontrol ke bidan atau ke dokternya masih lama untuk mendengarkan bunyi jantungnya, bunda boleh pakai alat ini. Tapi sangat disarankan bunda tetap harus rajin periksa ke bidan atau dokter kandungan terdekat ya bun. Untuk bunda-bunda yang berminat boleh cek di keranjang kuning ya, dengan kelengkapan yang sudah tersedia seperti ini. Oke, terima kasih.